lel za chinga khuwa an chu sana tangin ani khatna ani ta sa le ra la Pasalṭha te anin ring tok boka an kalkunga harsatna soitham engma an tok lo anin hina tura an kolhui dawngsawng ram wal chung an kaya helai mun an han thlenta ka hi chuan lalnu chung tolitan lung len na le rirunatna alo lian lo thei to lo a Pasalṭha tak nena an khop tlang dawngsawng khotlang thutmun thingthiap to te chu an ral tlang atang chuan an hlira amit tui dan sen lo kapanasa arun dir zoi chu an khomi te tan leinat lo rual achang talo an koveng tin le lalmual te chu tlang sam le vokpui thalten an bo khulak to ti te chu amu thiama a pasal nen du taka an lo enkol an khongai na chuti taka an lo tlu sop ta chu aturna tual ti lo rual ani talo kola ni ka chiar nang nena kan len lai parvul naram kangai pang nemo ami shil mi shangwal ram chuan neia kei ka run riang te a ma semo ka tie pung thang zar bel tur om ta si lo mo tin achama akhupin azo talo aching thi zui taropa ngurpui le anaw me chinau pang chem tuai te chuan an lo chel wata Kaphluana po an sira alo ding kun ngaya Kaphluana chuan an te ber chu ral rama khana thi ve tho awangin chung kim lova an let le chu alana ve le ti po amela alang ve hil mai an lanu mang ang lungleng zoi nak to chu mual kil tele an nu pui te chuan an ron kil ngal le laya an lal zom pui lal chevan nu pui lal nu lai khia point atra pui tak me meva an ni nu pa pawhin an fate an sun nu lawangin an khothar kai tur chu an rilru athar hlea an van doi ele a falu an nei chunte an sun ta khan an beidun na chuan a bo khu na sa ve viau tho tuna hian fapa pakhat siphung lai rol ero tlai khunua an nei le a an fapa tuna an chanba khi chu a ute ho chu an sun vek to ni lanu chu kain molkil nu ho tele lal chevan nu puite chuan an Pasalṭha te liam na lama an pasal fanau te nen anin koile dia emini tla hian dawngsawng khoram chin hrul chia an kothar atana an hual lok tlang pakhat chu an kai ta a helai tlang hi dawngsawng kholui ep chia om achung zol liam hual chuak deuh thowa khamin a choina mun ani a eple lama chim lama hian tlang pakhat he tlang tiat vela lian le rem tak alo om le lura he tlang hi lal chewa khu atana an rot lok chu ani ve le a ti hian ral kata po in au phak tok velin in do tonin an om dona an Pasalṭha te po khoi kipa anin zui dial theidon ti chu an ngai tu ana chu ani abultanna ani bok nen hemi zan hi chu an khothar chongzol tia an lal chong phunga ming choya an sakta ka hian mun ma te ti fain an han tap taria an tam tham deu awangin an riana tur an sa fai ngot po chu ko khathut mun pep pop tiat lai chu ani arem dan dana an boi ta lai chu an hlim zui ta phiana lalmual tur le mual veng tur te po lai rem chop ngai ta mi lo chuan alo om sa thlapa Pasalṭha ten a thei angin chung tin an doma helai lal chewa khuanen an hanin do ton ut mai tur hi a phur om viau ome terlo ilo via kal te po Kaphluana havin an ron hole wata an van nei siamin an ram chin hual sa chung hi satin kaina ti turin sa in alo bo ti te chu an ron hona sakhi le sajate ku pui le bui ram ar le varsit mai ba ka vahai te an ron hona nulat lang walin an han pu mup mai chu po iname lusein hame soi to lovin in unaw na in an thinlung chu alu khat tak meu to elaya an khothar tura in nei taka an om tura hian tunma ain ral thuam po an nei thato don ti po a ria tunma in ral thuam po an nei thato nge in arin oma Kaphluana khan ami than hunung ber do thanga kut atang khan silai achu ba ka lal chewa silai le lal do sa ta silai nen an lal chong phunga silai po alam han tla ka wangin silai phung ni ve an koldon ta hian an thla po muang hoya chu achapa lal za chinga khomi te le lal do sa ta khomi pui te hian an ro rel na engkima an thlop don tia te chon chia an chama an lal ma sa te khachu an lo kham to hle ti po an om dana chuan alang rengani
zan lama nu nau te chu tual mun lai lia changpui na te zar sakin an mu siai siaya Pasalṭha te le tlangwal an vain poimi tenen mi za don te chu ralvenga an ding ta a boina em tok lovin zan an tleivara atuk jing taka lerche vale ngurpui nu te po anin beron zuita a an jinga hian an mol kil ve tele Pasalṭha te po an kim thapa an salkoi lercha chinga khuwa tele lal dosa ta khuwa te chu khomi angin thutiam lak tirin an salni na kolpui an ken thlak sakta boka hetia sal angpo an endu talole an khomia an chierta hian lercha chinga khomi tele dosa ta khomi te hi lawmin an mitui atla hiala tuk chuan bar kham lama po zongzol kholui lama an ran la ang te chu tlangwal rolin hoin an ron kai hong ta veka chungtin zinga ran la dam nei ho te chuan phal takin tlang phal roi tan an han tho tanak naka atu ka po an ran te chu talin kon hi te chuan roi pui an kila an lal salkol mek te chung thu po an rela lache wa chuan nangzong meichia ini ta ka wangin ipur ari lo nan lal panhi te hi chu ka kol ange hun kalle tika an chi ten rontlan an du huna chuan sumpo zat le zatin kan chang anga tlan chuak tu an nei lawata ka le kein ka chom hlum mai ange ati ta thena lalnu chong to le chuan chongzol hi objui ro se kan lal tha le ngil nei chong phunga thisen kai tu po an dam trek chung chuan lal dang kan nei tur ani love tin mol kil te po chuan an thutluk na angin lalnu chongpui nu hi lal turin an ruat felta a roi an the zan an tlingtlak le nuwa atuk jing fema lal che vate po akhobil le akhomi alom thartenen an Pasalṭha phungthanga hovin an khothar lama chuan anin koi lema lalnu chong toli khotlangwal thin khatte chuan an khothar hi an vakai pui ngeya nitam aliam main chongzol le lal chewa khothar lungzol tia an choi khuwa te hi anin rem nget ta thuaya lal chewa Pasalṭha te le tlangwal le pawh te point an kholui lama an ran wak vai te jinga la dam te po an khothara an khal hong vek to a chongzol khuwa po an ran la dam tenen khopa ngai tak indinin intin ading fela an khozal buk po mun rem lai lal in eptlang pong laya an satalu amaya lalnu chong toli chuan ka pasalin du taka aruat mualkil te ba ka hian mualkil dang karuat angai ni ti in papathum mualkil tur aruat le a meichia mani se aro rel po apui sui ta hlea an Pasalṭha te po valu pakhau tak dojing hovin rol thar jok te cher konga na satakin tran an lain anin fui khau sau boka hemi kum hian lo ramlak ero alak lo to hlea an kholui lama bu balhim a om to lo awangin ngurpui pa unaw lal khodang te nena pur chawa kalte po an om zau thin Kaphluana po a ulu tanen an pe boi thei hlea dai do ani rarangin mar kho veng mora ngat Kaphluana le a u te hian in an khora an tang dun boka reilote in lian pa ngai tak an sul zo thoya an farnu chemji ki point anu a ol ne zui viau mai ma se hetia khopa ngai taka an thut le atanga reivak lawa hian chemji ki chu betu anama wangin pasal nein akala anu havin Kaphluana te unaw po an kosak angai veta ani hun le ni te aliam ngur sing pui point lo thelovin anu nena Kaphluana nena an thuruk zam tu poimo ber naw a thu chu hril chu tha in a hreta a tlai ka chu anu nen zanria kham an mual kil te po an ron loi main khumpui keoma an thurana anu chuan alu chu zu sakhiau hiau pa chuan pa talo chu anila lala athuta wangin atan hun nei tlem ain ti thu te asoi siama afanu chu nula achir ani vetran to wangin Kaphluana laka po kusakdan moi te a hril ol lo ngur sing pui point anu thu sei chu angai thakhiau renga anaw chem toile a thian te ro pon lama an pon to naka ngur pui chuan anu chu han thlek zawa thokhal hal pain athu soitum a hu phur lutuk chu an hoi kol le riya atopa jong lo nu fingle afanu je pui man thang lalnu chuan akhabeya han doma ingai tu na tok turte chu imizia alangsi ani chemte heichen kalaka engthu emo zebruk neia ka hriatna che hi thudik ani emle ati ta phonga ngurpui chuan anu om chu an ngeng cheta kanu i mo
kanu ilaka le kapalaka thil sual kati ani mase min ngai damang che I mo kanu Kaphluana nen kankar ishia arsatna kara Pasalṭha chuan anun thapin min hum ani engemaw chen kanin zui talo theilawa khan naw kapaita ani kanu ati zoi taraya anu mel po engam lova akim ki chai lai chuan chalhuai le chalbuang ate unaw anron lut khola anni la anlo puitling ve to bok nen anni unaw si halpalian ve to te chuan an pili an pu Kaphluana tein in kartonin ni tin zantin tiang hian an veile thuak mai thin chalhuai te hnunga chuan Kaphluana aron lang zui zata chalhuai te unawin lalnu an han lawm masa an mei an hem mut rang chu lalnu point adan ngai te in nui ver chungin alo zu ta hawa Kaphluana lo lut po chu nui sen chenin alo chiau aw wata afanu po ala kim ki hle ti amu awangin abeng pula chuan azuk kun thuaya chemte thlamuang takin omang che ipa nena kan du thu sam hun lo thleng tur chu ipum chunga naw te om khan ati hlo tling don ta ti riala khanaw te kha kan nu fazale kan ko in nga na ala ni ngei karingani anu thawzui thuai chu ngurpui chuan lawm awanga mi tuitling piavin a enjui tloka lalnu in Kaphluana an kom zui po chu ni dang ang ani ta hau lo Kaphluana chu tuma an lo boka ati ve nge ni amak pachei zui tariu maya mel alom na mel nungsar po achir thei hil mai Kaphluana ero chuan lalnu aza na nen ngurpui chu angai na hrachi lo takhian a thlek le zau thina ngurpui la kha chen anin zui ta khan enge a hriat ni ti ve tur hian tuntum zong azak tak me ti chu a hriatin luan hriam me po chu amel thangam lo ani ber mai ngurpui nu chuan kongkapui chu ason pui ngal zata Kaphluana chu kalpel pa chuan kumpui lama ron lute ati zui ta sapa atum katnan Kaphluana chuan lal kumpui kom apan lo thei talova an lal nu thu pek meu chu zom lo thei ani ta boxi lova chuan muang changin kumpui lam apan ta ani kumpui kom thima an pathuma an han thu khom chu an tong a zoi ta hle maya abikin thupui la bertu lalnu chuan afate chu nuisa nga thlek ton zo pa chuan antana thupui mo top tak me te chu asoi tanta a athu to pa chuan an thu tiam le chu hlen ngei angai ti thu te an khuwa chu mei che opna noya omtir reng rem don lo ti te Kaphluana mo purna te chu asoi le a hei ero Kaphluana chuan amang lama po aman phak lo thil ani thu asoi zoi ve taraya lalnu chu aron nui le ta vera Pasalṭha te Pasalṭha ini na ero khuwa hi ikum atam ma zong dai deu nia I hum zong alangai dona chuti hlan chuan lalro relna inpuya lalni na chan vote lalti turte le ti lo turte zirin iloi fo angai don ta ani ipu khan iming hi alamin ngurpui nu trate an liam zo ta ka china phei ka chuan aro relna in hi ron ai ve thin la adu thu asoi fo thina chu adu na ngei chu ka hriat pui awangin he chanvo hi kawa ka ngat ani chuan ipu du dan chu ka ti hlotlin saka kain ngai don ani chumi huna chuan ipu thla po damte in a cholanga a ai o tulal chu ami du nge yani ti po a hrezui thua yang le ati zoi le ta sapa mol kilten kong ka pui an ron son honga chumi chin chu lal nu po tabzol nai lama an mol kilte lo chiau au tur chuan alut pheita a ngurpui le Kaphluana te po lu ka pui sang para thlasik kho eng porai thlirin anin ngeng riala tola no pangrual thlachuak mek loma chiarchel chulte thlira an pun sep supply chuan an hlimin hai hlim atia tak mevani Kaphluana chuan inu thu khan ka ngai tuana alwa hlea tuna hian loi mai turchia palai ron tirpo ka du ngal mai o machine maro chulal fa ini na iman mual chir chuan namcham fanu te man le thu a hen dona kan khu thar kai tir ani chu achapa ral ku tu renga khosa kan ni hian iman atana kaltur engro lema neila ka nei der silo beisena ero mitlo sela railo thei ang ber ka hanin po cha ve ang chu kati ani
atu soi omjenei tak ngai thla a lo dak vi reng ngurpui chuan komkar thimlaia nula rim tura chuak tlangwa te mei cher choi al tang chu a thlir do dawa Kaphluana nena an kar lim om takhi in loi fin thuai ani huna ti fam kim ani don ti po a haibi khaulo aron hoile thak chuan Kaphluana konga chuan han ko chaya a oma chuan a biang mam then chu an sik tir ta chaya thok zui halpa chuan iti dan chu ka zui ni ti hrephotla ka tu ani kanu thu ero isia khang thu te kha tuna tan chuan mual kil te point an riat alarim lo ti te po asoi to kha omjenei le ngai no be zeta an mel zui kia wa chuan Kaphluana po anui ve ta vara ngurpuin asoi tum chu aman pharenga lalnu ber hian a ai o lal atan adu tlatawangin afanuman hi aming bakin achiar don lo ti po a renon le on mai ngedzetin ngurpui chu han pom sala tuna zong lal chong punga khuwa chongjol hian awang lai kai turin theitop kan chu don ani kan ma hun harsa eng po sutlang thei kopin nu pakop choi nget kan ni thuai anga heng kan thu tiam te hi chungwan zol chor thle eng ming khian ka tiam che ni ro se an ti le sapa chu vele ngur singpui chuan a mui chu a chalin aron nor si cha ta adara thlek na pa chuan ni lo luan riam ni lul su se kan thu tiam te hi thlaki padang lam thin thangwan sang atum kong sial sor thlapui ming ki chuan min tiam su ani ki jong thlaki pin atang lam thina atum kong zo po nilu aki rualin athak thine an ti asin ati vele ta sepa Kaphluana chuan a fiana thu hla aloman pha em chu nui sak chungin han rum khum data ole ni ro se ki sor thlapui van lai zola her lalnu ming ki chuan ka tiam phal le lul lo che chongjil ang pia thu hlan chi amoi ka nilowa chu ai zongin runin sum tualin thlangkhuwa a hoi male sailum anget ma lo zong ilaka ka tiam thu di chu anung rengang ti in ka tiam jok nang che atile tha zoka atu tiam sui nge na dang lam to lo tur atiam na thu chuan ngur singpui chu atinui ta se ya Kaphluana hota chuan zulbuk akai main anu le u te abia anni point ngurpui arwa to silo chuan alan hial main man moa loilu angai ti thu te chu an soin an lim ta hle mai nuber pidar tu chuan afapain pui anai mai tur chu apasalin arman ta silova ako harna le aril runatna azual ta hleya a uzok lu ta ero ram tui lei lova om huna tilmu thut lum mai chau ani to wangin a be seina atop to takmeu ti chu a mela po alang fo to thin afapa Kaphluana chu amit tuitling kal ruk zau pa chuan han thlek ha a taite idin mun tur ero ingai to chin angai ni lalnu chuan mi pa fain a oplo ko harna le riom ziah a hailova keipo i u a heti mai ta sia hian chuan khat po ngei thei tabik lo chuan le famau min chok tu tur kan mamo ve ani ti te chu ka ngai to fo thina sin lalfanu ani na ngurpui hi kan chawrual ani lo zia kan hailova heti ma sela ka tha a chok re ngai don lo ti po ka ri ani engpo ni se taite ngurpuin i thal keu apai ta si chu kan hunbo anat angai to in ka ri a muang lovin ipatele ipupo biagron thuai an ngai ta ani chule ati ta sepa kil khata lu ta po alonui ke hai maya anu hawa an mei thai na le ko harna chu lanu fanu me an loi don ta chuan a chok ngei po in aloring ve le ani ni aliam tam main lalnu chuan palai a hmuwa arot lok ang veka engkim akalta chu alawm khermai lalnu fingle rem ria chuan Kaphluana tana palai local tur te chu arot lok ang zelin alo changa atho khatna ero tideu huam angalan adu lo awangin beidong si lovin alo tir le ta phota atuk thumna an lalnu chuan Kaphluana nu abiruwata pito inena chuan karu manna ang zelin in palai te kalo chang ka ti to kha rengla atho thumna hian kokim zokin ron tir le ang che amingin chem te man po kalo ngen le anga maro chu chung karo ngen te ai o tur chu ka hril ang che kha ani ti riang che ni thumna hi chuan man le mual kan rem na thu ilo mu to don ani ti in a hril lok diam ani
antum angin ani thumna manmual anin hlana lalnu chuan serwal aya arpui no hruai koi khat silai aya tu thlo thile dar aya khu riang le thingra thi pingpi te chu atok em eme ti na chang ta ngeia palai te lawm chu nikang mual lapar ke takin an ke ta heimaya an let le lama te chuan Kaphluana te in thlenga lawm awanga nui re thei tami lo puzatua ka chu boipui angai ta hil mai Kaphluana nuin nang hluana pu chanchangte choka nang hluana pu chanchangte choka inthu la chuan ilawm akal kimem le kan lalnu thu thla dan ngil nei takte chuan ichel alu mek mo tia an zo ve po chuan putua ka chu a then reng ringota engthu emo soituma amui an kum ve phut phut thin ti lo chu engma a soi hlei thei ta reng lo maya an bol pu te ko vin an boi phili na satamaya bol pu chuan e khai apum lama tanga no tu alom na hian atil aron nek chep tariawa achuti ta ka zong anui kai tamai ani hi khoi nge saum thohlim kha kelok thum hantul ta ulangin chuti po alo la pa ngai lo ani zongin ti dan dang kan dap angai to masin ati phok ta sha a rang takin mak parul ten saum chu an han suaka voithum an han tul nuwa chuan an han tung thota a ma se fel atin ron thu chuak tama se asa thohlim hop tak po chuan ati har zo tamang lek lo nge ni bol pu chuan an vai chuan chuak vek turin midang te chu ti tange nge a an chu tak diak nuwa chuan puzatua ka chitui fun bel phir thai mai chu a han me pial sak tarula chu vele puzatua ka chu van karak zongin aron lui ta war ora pon lama mi te makti le nui za chu an ronin horlut ta tupa chuat lai puzatua ka nui za chu alo la khur nget maya soi nok pa anan au le nak nu chuan e khai ka lawm luata ka lo nui kai ani oma kan hun ton chuan kan tupa chung pui nu loi tur lim lawm na po a hril tok ta hiala ka hriat chuni aron ti nui zui ta kura abul tran phata hetiang khopa boruak tanglam alo thlengha lian khomi pui te phurna a chok tho ta hleya anni tiam hunatan po walupa do jingate bui kai le patam takte chuan ranlu kan ki mangsule ti in tlang roi sa tur an tho ta hiala antum angein anni tiam alo thlenga Kaphluana le ngur ching pui te po sadotin thiam late acham nan tamak mai an samchu sui kai liin a sui zama khon thianga zu a khon dun tir taral maya a khono tatlang phal roi boi pui tu te po Kaphluana te tuala har pui sawin an vai kurum rum maya no pang roi pui kil chak to purpheng tela bikthlan luamin komkar ranga anin koi zor tamaya khotlai lama in nei roi pui kilin an han ei in za ta tak chu zu le sa atam bok nen Kaphluana te tuala tangin lalmola an chai chho ta lui maya lalnu po athuam nei that ber nen alu kapuya amol kil te bil lei na lai taka chuan a thunu nap maya Kaphluana nu po lalnuin akau awangin lal ina kaya an fati pani chanchin te chu an soibang phallo lalcheva te nu pa po an mol kil te nen lalnu sira an thungir khapa Pasalṭha phung thangale akoi ti phei chu mo nei tulam kan ni e ti in an phusana sa hle lalmuala in nei na lawma lalam kham lo ten mei pui an chepa zu le sa nen an la rik lui lai chuan Kaphluana te in lampo arak hleya ma se hlim lawm awanga Kaphluana te nu pa mutur kham ngot thula a om lova an han mu dona pi pu te danin Kaphluana nu le a ulu ta te po an pu te in lama riak turin anin pu talu a thimlima ero Kaphluana te nu pa chu bui kai le akoi ten an mit mu te phei tur chu Kaphluana chuan tukrek tein a han hol tar le hak thina zanrei lama ero bui kai le akoi te po hlim takin an thina chumin hulam hun chu in mangai taka nun bultan dun mek te chan anita hemizan hian chalbuanga te unau po an pilal nu chong tuali in lama an shroi fel thena ngurpui le Kaphluana te nu pa po vanwar enga lu kapui tlang chang atangin boruak thar hi pin anin pom tawang wanga tuna jong harsat na kara mangai na nena in vuan tlattetan khovel hi amoi zual tak zeta nupa azunga in me ber ani mai ome ti tur kopin anin me in an hmunom tak me moi ma se engema chen an hanin dia
an hanin lawm taka chuan Pasalṭha mi ziah aronin lar le a Kaphluana chuan ramlama an kum le atana rampui chang lak turte enin ramlama chuan le tanta a tuna zongral lu ngotla a khachen akhosak to na chuan an ma asut en to awangin alung len tu ngopui rim te hi pawa vel achak na chuan aturna zual le ani an khoram wal chu khothar te chok alani awangin aduangin ala chian faklova heng an khoram te hi chimle marle tlak le cholama te chuan ni tin wak chuakin a en fi thin reilote angur singpui naw nei anai to don awangin anaw lai hril ser ma ngeia engkim hi chian adu ani bermai heti la hian an khoram chin ero sa in bom viu ma se saropui nu ma om lo hlea sangalte sakhi te sabom lamchi le saza le thirlo ilo te chu tamviu ma se zukchal le tumpang sairol te nu ma ero awang ri hle ani nupui nei tir ani baka falu ala oilo awangin zulbuk alakai athul lova pipu te dana mi pain nupui anei atanga fa pathum tal anei ma hi chuan zulbuk kai an kham ngai lem lo zankhat azulbuk kai chu valupa do jing hovin an lo thu bial ti awa pural belati ti kautlanga nula po rimmang lovin an lo dak tui hle pu belala chuan athu seilai asoi tuin atong ka thiam na nen a bel sa khom thiam lea an Pasalṭha Kaphluana aron kai china pe chuan thusai a uar thiam khermai Kaphluana chu ki khai chungin han thleka chuta avai bel paktal talpa chuan khai kan thulai iron ai har ta deu sia kanal fanu zun me hi chuan a uai kotlai ta deu fo chein karing tariu mai ka ti hei han chik vel langin kan chakholian lal saitona khosula tumpang loita chuan khoni lal te serwal arim ta thin ani oma maro chu ni sari arim nulam zong tumpang chal chuan akhan athlak ta ani oma sin he tu ero lal saitona le Pasalṭha khau ber mai deng ri male atlaveng tlangwal harwang le huaisen mingcher chho chak zet kolji ka te chuan khodangin an riang ti hlavin an phesek mai ani oma an ai khatna phapui thingka kholal lalthua male Pasalṭha thanglinga te nena aruk deu taka ve thin an tum ani oma sin lal saitona khuwa hi kholian ani awangin an sevel khotelain an saho chu an chu ngamlo ani oma an khoram atlat bo san china po an ni khon hi te hian an ta ho tlatawangin an chui ta zel ani ome an tiki kwana Kaphluana chu alo bungata an kopa pu belan lal saitona khole sial bol ti ming an soikhan engtin emotak chuan angai to na chu atang deu riwa pu bel vek chuan chu tumpang chal chu luseiram china an mu to azonga alien ber ani ome ti in an rilfak ani oma akichur laya bakloi te po thum hat tham an ome an ti ta ka zel chuni panaran te hi chu apula ding ta sela athuvum an koi phalo deu ange tia soi ani oma akikual kara patling pali an thuleng ngei ti po an fia to ani ome hei erol saitona Pasalṭha te chuan an fia to a he sa hi sathiang lo ani ange tumthum an phok fu to line tumni chu atluk vuma naute chum tak athuwe an tile tatlat mai akila chu a eng kul mai nin an ria akikual tui zela makhop ani chu achapa akiveilam bula tak chuan akiphir ni om tak chu alore an ti bok chu maktakin akiding lam khup chumlai chuan dar koi ni mai tur koi tia vela lian dar phek hi abete an ti boka chu dar phek eng kal chuan tui apal apiangin tuya ni eng ala le thina chuti ani fanglak thla tuya lo lang thin chu mual sari kar dana po adezek zeke anti ani omasin anti zuile zata tangwal rol te chu chilkli fardonin anta khuang huanga Kaphluana po angai tona akal ding tran pi lama pu bela thu sei chu riat mai anei haulo pu bela bok chuan chu zong alamak talo zoke chu tumpang chal alan tona chuan nithum alim main khol tungam ton ngal pu sen mu ang maya lien le ngausei ngalmal jang buang thung to hi an muji maya abol mun te chu serwal bo na mun tia tia don lien ani thine ti thu po soi a om tak khamo atile ta deu dewa Kaphluana puru zet chu an nui le saka an soi ang em zong ani ring lo ma sila tumpang chal le ngalmal danglam tak zong an ni ngei done ti te chu angai to dan chu ani
mak takin a han mu zui chu amu hin hlei thei ta hau lova angai tuana lal sai tawna le a Pasalṭha te an tumpang chal ho tlat te chanchin te chu angai tu le tarau ro renga pipu te huna hetianga sadang lam le lian pik te hi ko som aya tam te hi alin kap tu ni anin chu to thina ko le ko inkara boina le in mu le arna po alo thlen pha fo to thin Kaphluana chuan tiang taka adang lam chu an sai or lua angai thunga maro chu lal sai tawna le a Pasalṭha te ming chu a chin chi ngal ngata heti a chin chi zui taker hian chan po anei tra in an hun kal to chak khoram rila ngur puinen an wa veilaya an mani khoi buai tu te kha sial bol ko Pasalṭha tia in chal an ni kha ala thei ngil tlatlo war trian thleng rokin alet aleta in lama a hota chu ngur pui chuan nizan lam imu thalo ani tiro kha imitela a phakta chu ala idum bom la iru tak thak reng ka hrengai silo alo ti hiala Kaphluana chuan nui sak pa chuan asama chuan han chul zawa a riam then khat feile chem alak nuwa chuan ko nge daya ka zuk wak te lok ange ti le chu arwal ta a tuk chuan bar main aron let le a ram ar le varit aron khai ho zan zana choi kam lama valupa do zinga te in lama achuak le a an rian dun ti hian lal sai tawna kho chanchin te po an soi tanu ala andal nu chu mei chi ani na salu lawma phul hlu chi ani lova lalnu hian a Pasalṭha te chu an lunglen changa wa an rotim tu ma adang ngai lo thung an thu riat mak sak tak tak sepratuya zanni lai zulbu ka an loi khom le zan chuan valupa zinga nen lal in an kaya valupa chun lal hne na chuan heile chungzol kan kai china kan Pasalṭha te kut amui zol ta hlea tuna zong kho chana dingam tur tlangwal khau tak tak te po kanin cher chuak vele tran to ka ngai lalnu fawang kai pel thlasikrim nam tana hian kan Pasalṭha te chuan kan khotlak lamram wal chunga zukchal nu ma khu zukchan an chak tariawa rem iti zongin naktipa ka hovin thok chuak teng u tin ka han rot pui tapikani ati ta chat chara lalnu chu aron nui sanga kan Pasalṭha te lunglen na thoi dam lama zong ke hi katlak lai talo hlea nangnin rem inti ta ka le tha inti angte chu ti zel mai to u zukchal ki ro pui tak tak te chuan kan Pasalṭha te sum mun bang an moi po le khuwa kan muang anga Pasalṭha saro pui lu la thei te om na khuwa chuan za po an kai ngai an ti khamo alo ti zui ve thuaya mol kil te po an phur ta hlea an rot angin atu ka tangin Kaphluana point do thanga lak atanga achu tak silai chu atoi nun tranta a ma se fun pui an erzo tlai taka chuan lalchewa kho Pasalṭha phungthanga mitir te chuan khuwa an ron kaya an thurawn kente chu an khopa pu bela ti nena inzom na thu dang lam tak nei ani tario mai lamkal zinga mui pui pu lai binga chuan lal ina athu ria chu asoi tui lea la sai tawna kho Pasalṭha te chuan chu tumpang challe ngalpu sen chu ta hau hle ma se an khoram an pilsan to ti thu an soi or hlea an Pasalṭha phungthanga chuan mak ang reng taka inzui ni om shemani thum kar dana an nu zui zia tumpang challe ngalpu sen te chu pel tura chu achak thu te lalnu chuan rem ati chuan Kaphluana le valupa do zinga te ngei chu zui adu thu te aron thlen alo ni kil kata thu Kaphluana chuan alu abunga ta angai to na lama chuan a tho thumnan lal sai to na khoram chu kadai le nge idone ani lain an Pasalṭha lu kalak sakta kha an theingil arin om talo hlea an sahola ka sa idriau ani ta ka zong kanin chal to ta ani le kan ni zui mai talong ti ngot alo ngai to le ngut to a lamkal te hna chuan apizon po chuan thutra alo tho thuaya an zukchal pel ho huna chuan remchang zonzui ni se ti in alo thla a lalnu hian amak pale lal sai to na te kara engboru nge om ti ero a hrelo thunga angai to na pakhata ero saro puilu chu lal sai to na kho Pasalṭha te nen anin chu pal mai angem ti te chu ariak velo theilovani